Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua txhua tus. Ok no kuv yuav los qhia nej ua karaoke, yog txiav karaoke nyob rau fab me KineMaster. Tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yuav qhia li keeb nyiam uas kuv muaj thiab uas qhov kuv paub xwb. Peb txiav karaoke ua si na, lossis txiav tej zaj nkauj uas yus nyiam, yus tej thaum yus tau hu rau tej phooj ywg na. Ho yog karaoke koj tso saum YouTube khwv nyiaj mas nws muaj ntsis nyuaj na, rau qhov nws bị dính bản quyền. Yog li kuv yuav los chia sẻ rau nej ib fab me uas yog txiav karaoke. Fab me no kuj txiav tau hais tias kom zoo zoo cuag hauv xuas com txiav ces tsis zoo, tab sis yog yus tsis muaj com tsis muaj máy tính ces yus lam txiav hauv xov tooj no, txiav karaoke tej thaum yus ntsib phooj ywg coob coob, yus nrhiav hauv YouTube ho tsis muaj tej zaj nkauj xws li yus nyiam hu yom, ces yus tau hu karaoke ua si rau tej phooj ywg no na. Ok, yog li thov caw los saum maj heev saum no, kuv qhia peb mus txiav karaoke na. Zoo siab na, uas ok yuav los qhia txog fab me KineMaster. Fab me no yog fab me kho duab kho video lossis yog txiav karaoke nyob ntawm koj nyiam na. Fab me no kuj ua tau zoo tsawv thiab. Kuv kuj nyiam siv fab me no. Kuv kuj tsis tau siv theej thaum fab me no npaum cas, tiam sis kuv xav pom tias fab me no kuj yog ib feem uas peb muaj coob leej tseem tshawb nrhiav uas yus xav txiav ib txoj nkauj hauv YouTube lossis yus xav txiav ib zaj nkauj los hu karaoke, tej zaj yus nyiam lawm tab sis lawv tsis tau txiav karaoke, ces tej thaum yus hu tsis tau ua si na yom. Yog li kuv yuav qhia nej mus cov fab me no. Ua ntej koj yuav fab me no koj mus, yog yuav fab me no kuv qhia nej cách tải. Cách tải koj mus rau CH Play, rau qhov no na. Ok, mus saum tìm kiếm saum no. Koj sau KineMaster, ib yam kuv lub mas kuv twb sau no ces nws tawm na, tab sis koj tsis tau ces koj sau kom txaus ib yam li qhov no KineMaster. Nyob Nplog teb Nyab Laj teb los tải tau na, nyob qhov twg los puav leej tải tau, vim hais tias fab me no nws yog siv rau hauv Android. No cov xov tooj siv Android, hauv iOS li iPhone los kuj siv tau na. Kuv lub kuv twb tải los ces kuv tsis tải, koj mus rau ntawm qhov cập nhật no ces tải los na. Ok, ok, yuav mus txiav karaoke no, kuv kuj qhia nej ib fab me. Ib fab me no ib yam li kuv twb tau qhia nej lawm na. Simplify, Simplify no yog fab me yus tshem lub suab nkauj tawm ntawm ib yam zaj nkauj no yom, zaj nkauj tawm ntawm lub suab kom yus hu tau karaoke na. Yog li koj yuav tau mus tải fab me no los thiab, fab me no kuv twb tau ua ib qho video uas qhia rau nej lawm. Yog tias leej twg xav paub nkag rau hauv kuv cov video uas tshawb fab me no los na. Ok, tsis ua kom nej nkim sij hawm ces peb nkag rau fab me no, rau fab me no kom ua fab me no seb ua li cas na. Qhov ntawm no, qhov ntawm no ces saib koj nyiam mus cas na. Koj mus ib yam li koj tso sawv ntsug, koj tus duab koj tso sawv ntsug ces koj mus qhov no na. Ho koj tso tav toj lub maiv tig tav toj ces koj mus qhov tom 16:9 no na. Qhov 1.1 no ces yog nws vuab vuab xwb. Ces chọn qhov 16:9 na, vim hais tias kuv yuav mus sawv ntsug. Yog zaj nkauj zoo li no yom, ces koj nkag qhov thêm ntawm no na, qhov phương tiện video no, koj nrhiav zaj video. Ok, piv xam tias ib yam kuv chọn cov no ces cov video uas koj xav chọn na. Piv xam kuv chọn ib zaj no. Kuv chọn zaj no na. Zaj no mas yog kuv lam ua xwb os, kuv lam ua zaj no kom kuv qhia laib rau nej xwb vim hais tias no yog muab luag lwm zaj los ua ces qhov no kuv tso hauv kuv kênh YouTube na yom. YouTube yog kuv tso li no ces nws bị bác bản quyền. Yog li kuv thiaj li txhob txwm txiav kuv zaj no kuv qhia rau nej ua saum no xwb os. Yog kuv xuas muab lawv lwm zaj tso ces nws yuav bị bác bản quyền ces kuv thiaj li tsis muab lwm zaj na. No yog kuv lam sáng tác ua si, qhia rau nej ua phần mềm no xwb na. Ok, koj nkag tau li no. Ces piv xam hais tias koj nkag tau ces koj npam lub no ces daim na, nws zoo li no, piv xam zaj nkauj ces zoo li no. Ces piv xam hais tias zoo no es koj xav txiav karaoke, ces koj txiav li no na. Piv xam tias lawv mas lawv yeej muaj ib yam li muaj lub suab nkauj ua ntej lawv mam txog zaj nkauj na, tab sis ib yam li kuv no ces kuv cia li tso ib zaj no rau nej xwb. Piv xam hais tias zoo no ces koj yuav txiav karaoke rau zaj nkauj ces pib tau qhov no na. Ib yam lawv cov mas lawv muaj cov zaj nkauj ntev ntev ces zaj nkauj mam txuas tom no mus ces koj tso qhov liab liab no kom txog li no. Kom ntxiv sis kuv zaj no ces kuv tso qhov no tuaj, piv xam tias kuv qhia nej xwb os. Ces koj yuav txiav li cas ces koj mus li no na. Koj rau ntawm qhov lub no na, lub ntawm no na, lub ntawm ib sab no. Ces koj mus rau ntawm chữ văn bản, koj mus rau tus T no na. Ok. Ces piv xam tias zaj nkauj sau tias laub cas twb laus lawm yom. Ok. Ces zaj nkauj zoo li no, ces yam nyob qhov no na, koj rub zaj nkauj los kom nws xaus li no. Ok, kom tus cwm ntawd loj no. Qhov no yog kuv tso sawv ntsug lawm nws thiaj me na, yog tso tav toj rau qhov kuv qhov video no mas kuv thaum kuv txiav tav toj, yog li no muab tso sawv ntsug ces nws me me lawm nej thiaj tsis pom zoo. Sawv daws txhob xav li cas thiab. Ces koj ua rub qhov no kom luv na. Ok, koj rub kom luv xws li yus zaj nkauj na. Ces koj mus rau ntawm qhov laub cas twb laus lawm, koj kho qhov saum no kom luv zog, kom nws iab me zog no koj saib thiaj pom zoo. Koj saib hauv xov tooj no mas zoo nkaus nws me tab sis yog tias koj muab nws xub lawm los ces nws kuj loj thiab. Koj rau qhov no, ces koj vaj qhov sau dub ntawm no na. Koj nkag rau, kuv rov qab ua kom nej thiaj, koj mus rau ntawm peb tug me nyuam zaum npab cawv ntawm no, koj nkag rau qhov no. Ok, koj nkag rau qhov no tas ces koj nkag ntawm no, sau dub ntawm kab thib peb ntawm no. Ces koj saib hauv no laib ob qho na, ob qho zoo ib yam. Ces ua ntej koj yuav ua qhov no ces koj muab txoj hauv qab no, nyob tom ntej no. Koj tso li no kom kab saum toj nws xub tawm ua ntej, kab ntawv dawb nws tawm ua ntej, koj mam tso kab ntawv xiav. Piv xam tias peb hu nkauj yog txiv neej ces thường lawv tso kab ntawv xiav yom. Kab leej ntawv xiav, koj nkag rau qhov no, koj mus rau lub no na. No koj chọn qhov no kom màu xiav xiav. Ok, ok, kab no ntawv xiav lawm na. Li koj tso kab xiav xiav no nws khiav. Koj mus rau qhov ntawm no na. Koj rau ntawm qhov hoạt động ảnh no. Mus no na, koj rub hauv qab no. Kom txog qhov no no, xóa rau bên phải no na. Ces koj nias rau no. Ok, ces koj saib, koj nias ces twb muaj cov ntaub ntawv khiav li no, khiav ib yam li lawv karaoke lawv khiav. Ok, Ok, zoo li no na, piv xam tias koj ua tau li no lawm. Ces nws zoo li no. Hais ntawm na, koj kho koj rub kab dawb dawb no tuaj tom ntej zog tom no. Ho kab no yog kab ib nyuag lus zog na, kab hauv qab no ces yog kab xiam, ces yog kab ib nyuag lus zog na. Koj tso kab hauv qab no kom ib nyuag tom ntej zog tom no, kom nws hais tag nrho lub suab no yom. Ho kab saum no yog koj tso, kab saum toj no koj tso tom ntej tuaj. Ho kab no tiag tiag mas kuv zaj nkauj no nws yog muaj nyam mas kuv tso kom nws ib nyuag tshooj zog na. Yog koj npawv rau qhov no ces koj tso rau ntawm qhov hoạt động no koj saib seb thời gian mas npaum cas, piv xam tias yog zaj nkauj nws hais ntev zog ces koj tso rau qhov một, koj tig rau qhov ntawm no na. Qhov xum cum tsib thiab ib cum xum los yog ib cum tsib no na, koj tso piv xam kuv tso qhov no kom nws hais ntev kom nws kiv qeeb zog. Ok, sim mloog seb nws puas tau laib raws li siab xav. Ua cas twb laus lawm. Luag txaus na. Los tseem xav txog wb lub neej yav dhau. Ok, los tseem xav txog wb lub neej yav dhau, hais pib has qhov no mus na. Los tseem xav txog wb lub neej yav dhau no na. Koj rov qab npawv rau ntawm qhov lub no no, qhov teb. Los tseem xav txog. Ok, los tseem xav txog koj sau ib nqe na. Tag koj rov qab sau ib nqe na. Koj rub los kom lus tom no. Koj saib seb zaj nkauj nws hais los xaus qhov twg ces koj rub los txog qhov ntawd. Koj rub saum no kom loj, los tseem xav txog li no. Ok, ces koj thaum rub tau li no ces koj npawv xauj dub li kuv hais koj na, rov qab npawv rau ntawm qhov dấu ba chấm ntawm no. Nkag no, rau ntawm qhov xauj dub no. Ok, rov qab lawm, ob kab zoo, ob kab nws zoo ib yam nkaus no. Ces yog no koj npawv rau kab hauv qab no na. Ib nyuag rub kom ntev zog, ib nyuag thau no tom ntej zog no. Ok, thaum nws koj rub tau nws los zoo li no lawm, ces koj ua ntej ces koj chọn font na. Koj chọn font no, koj tso kom nws cov leb ntawv xiav na yom, los qhov koj chọn qhov xiav no na. Yog koj nyiam rau leb ntawv xiav leb ntawv liab los tau. Yog poj niam ces yus nyob rau cov nkauj karaoke mas poj niam ces yog cov leb ntawv liab, txiv neej ces hais ces yog cov leb ntawv xiav no. Ok, koj txiav tau li no lawm ces koj ho mus rau ntawm qhov hoạt động kab saum toj rau ntais no na, kom cov duab nws khiav. Koj nrhiav rau qhov no. Qhov no kab no tshooj na, yog li muab kab no tuaj hauv qab. Ok, kab ntawd tshooj lawm ces muab kab ntawd tuaj qab, muab kab no tso leb ntawv dawb na. Ho muab kab qab no tso leb ntawv xiav na. Ok, thaum twg koj ntsia tom no xiav xiav no ces laim ntag. Koj rov qab tso li kuv hais no xwb, tso li qhov qub no dua. Mus xóa thâo bên phải ces nws xóa li no ntag. Cov no leb ntawv dawb, cov no koj tsis tso xóa. Ok. Los tseem xav txog, piv xam tias nws zoo li no. Laus cas twb laus lawm, los tseem xav txog. Ok. Wb lub neej yav dhau, tseem xav txog yav puag thaum tseem muab koj nrog kuv nyob. Ok, piv xam li no xwb. Ces koj yuav txiav yam no los tom ntej ces yeej txiav yam. Koj ntsia mas thooj li nyuaj tab sis yog koj paub txiav ces nws txiav yooj yim kawg nkaus li na. Laus cas twb laus lawm, lawv cov karaoke los lawv yeej txiav yam no. Ok, li no thiab. Ces yog koj rov qab txiav rau tom ntej ces los tseem xav txog wb lub neej yav dhau ces wb lub neej yav dhau no pib hais no mus. Tiag tiag yog hais tias koj txawj txawj txiav, koj txiav kom zoo mas koj yuav tau txiav kom nws, piv xam tias cov no koj tso kom sib ti nkaus sib ti nkaus, koj kho kom zoo zoo rau, tab sis qhov no yog kuv txiav qhia rau nej, piv xam qhia rau nej xwb na yom. Ces kuv txiav li no xwb na. Yog leej twg ho nyiam yuav ua ntxiv es koj ho ua qhov twg yog tsis ho hais tias tau tsis nkag siab no los hu rau kuv na, hu rau kuv, kuv mam li qhia rau koj na. Ok, qhov uas los qhia nej ua phần mềm no hais los xaus li no xwb. Yog qhov twg leej twg tsis nkag siab ces koj maj rau hauv qab lossis yog Messenger rau kuv, kuv mam qhia koj ua rau ntxiv na. Ok, koj yuav ua tau qhov no. Ces yog koj ua tag lawm es koj yuav lub no yom. Koj lub ces koj mus rau qhov saum no. Koj mus rau qhov saum no ces lub na. Koj rau qhov no na ces koj lub xwb. Koj dab xub ces koj lub xwb, tab sis kuv tsis lub na vim hais tias qhov no kuv ua rau nej, qhov no yog qhov qhia nej xwb na, ces kuv tsis lub rau no, lub rau qhov no ces hnyav xwb. Yog li qhia nej los xaus li no xwb, yog leej twg ho tsis nkag siab thiab ho xav paub txuas ntxiv los Messenger rau kuv lossis yog koj maj rau hauv qab zaj video no kuv mam li qhia rau nej na. Sawv daws nyob zoo.